So אין די פרשה, אין פרשת בהר, די מצוה פון שמיטה און יובל. נאך די פרשה פון שמיטה און יובל רעדט מען וועגן די פרשה פון אונאה. וכי תמכרו ממכר לעמיתך אל תונו איש את אחיו, מען זאל זיך נישט אויסנארן. ווייל לכאורה איז שווער, וואס איז די שייכות צווישן די צוויי פרשות, די מצוה פון שמיטה און יובל versus אונאה? So רב דאנער, דער דיין אין לאנדאן, ברענגט בשם זיין טאטע, איך מיין ער איז אויך געווען א דיין אין לאנדאן, זאגט ער די יסוד פון די מצוה פון שמיטה, יובל, איז אמונה און בטחון. ווייסט אז אלעס קומט פון באשעפער, א מענטש ווערט suddenly זייער comfortable, ער האט א ביזנעס, האט א פעלד, האט א וויינגארטן, זאגט באשעפער ווארט, איין גאנצע יאר, זיין לא תזרע, כרמך לא תזמור, הייב הענט, ווייס אז דו ביסט נישט בעל הבית, אלץ קומט פון באשעפער. נאר איינמאל דו גייסט אריין באקן אין די אידעע יסוד, ווען עס גיין אין ביזנעס, וועסטו שוין נישט אויסנארן דיין חבר, פארוואס? ווייל די reason פארוואס נארט אויס א מענטש זיין חבר אין ביזנעס, ווייל ער רעדט זיך איין, דורך דעם וואס איך גיי אים אויסנארן I'll do a quickie, על איך קענען על איך פארדינען און ער וועט נישט כאפן אלץ וועט זיין גוט. אבער איינמאל דו גלייבסט אז אלעס קומט פון אייבערשטן, דעמאלס automatically by default לא תונו איש את עמיתו. So האט אמאל דא רבי שלמה טויב האט ער נאכגעזאגט א beautiful משל, שטייט אין ספרים הקדושים, ווען א טאטע גיבט א מתנה פאר א קינד, פאר קינדער, ער קומט אהיים און ער זעט די קינדער שפילן זיך שיין מיט די game, וואס טוט ער? וויל ער געבן נאכאמאל. טאמער קומט אהיים און זעט די קינדער שלאגן זיך דערויף און האקן זיך צאם איינער די צווייטע, וויל ער נישט געבן. זאגט ער, דער אייבערשטער געבט שפע, ער זעט מען פארגינט זיך איינער די צווייטע, מען ארבעט ערליך, מען פארדינט ערליך, דאס איז דעמאלס שיקט ער נאך שפע, פארוואס נישט, ס'איז די גרעסטע נחת פאר א טאטע. טאמער חס ושלום מען פארגינט זיך נישט, מען קריגט זיך און מען נארט זיך אויס, אויף דעם שרייבט מען dot dot dot, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.